Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta krăp hrơi mông krăp lĕ. Yua anŭn wa ñu kâo kiăng tơña ih kơ tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih čar rơngiao, wơ̆t dŏ anih lŏn čar tơpơngư. Laih dơ̆ng hăng lŏm ta, ta ƀuh arăng plư ta ră anai. Yơh lĕ. Anŭn, ta ƀuh tơlơi video ayŏng adơi ta lĕ, dŏ čar rơngiao, ñu hmâo hrơi lơ 22. Hrơi lơ 23 lĕ hmâo tơm brơi. Tơlơi ñu ur krao kơ brơi Hun Sen anai ta skung pông Hun Sen yơh. Ñu ngă mă tơlơi anai lĕ kiăng ñu lĕ, djru Hun Sen anai. Kiăng, tơlơi lưh hĭ, brơi pơđĭ sang Russia. Yơh lĕ. Tơlơi đang anai. Tui ih pơmĭn, ih ƀuh lăng hăng tơlơi phiăn, ih yơh hăng tơlơi phiăn quốc tế, ƀôdah, hiư̆m pă lĕ. Tui ih pơmĭn, ih ƀuh ih thâo, kơ tơlơi phiăn anai. Dŏ anai snei wa ñu. Tui si kâo ksiêm ih kâo drơi tuôm lač lu blư̆ leh. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh, dŏ anai ñu gleh yơh. Si ñu pia gleh lĕ, drơi ƀuh anai yơh. Tơdah drơi nao kơ UN, UN ih ƀuh drơi, ya bruă drơi nao. Mơ̆ng anŏ ih rai, năng ruai ih truh, ya dŏ ih čang, yơh mơ̆. Kâo rai ƀăng kơ ih. Pơ ih rai ƀăng kơ kâo, si ngă dŏ tơlơi truh kơ ih, si ngă. Hlơi pô ngă kơ ih. Ƀuh yơh. Si ih lač, Cộng sản Việt Nam. Mă krư̆ kâo, mă čăm mă biêng kâo. Ya ngă tơlơi ñu krư̆. Ñu ăl kâo đaŏ Aê Diê, anai yơh. Ya tơlơi ñu krư̆. Kâo nao ur krao ñu mă lŏn ala yơh kâo. Ya tơlơi ñu krư̆. Ñu krư̆ kâo ur krao čang kơ tơlơi ngi tơlơi đaŏ anai yơh. Tơlơi pô msĕ si dŏ ƀing mĭn kơnul kơ. Dŏ pơpă. Snăn. 18 thŭn krư̆ mơ̆ lŏ ƀiă ôh. Kơnuk kơna Cộng sản krư̆ anŭn ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lĕ ur jing ñu kơtư̆ juă. Tơlơi đaŏ mơ̆ mâo tơlơi ngi lŏn ala jih ñu plah mă, ih ƀuh yơh. Sang pưk ñu čŭp. Ƀing anai arăng ih ƀuh yơh, quốc tế arăng ih ƀuh, kơ ih ur. Ur kơ Hun Sen. Ih ƀuh yơh. Ya năng Hun Sen ngă kơ ih. Ya năng Hun Sen, si Hun Sen ngă kơ ih, ih dleh lăng. Ih thâo ih dleh mơ̆. Thâo kơ đa. Hun Sen ñu tuôm krư̆ ih mơ̆, Hun Sen ñu tuôm čŭp pưk sang ih mơ̆, Hun Sen ñu tuôm mă lŏn ih mơ̆ mâo. Hlơi pô brơi ư ur. Si ngă dŏ ur, ih ƀuh yơh. Arăng brơi tơ mơ̆ hŏ, mơ̆ ñu lač hŏ. Pă tỉnh jao kơ ană Đêga či čang drơi anai yơh. Drơi anai ur brơi kơ Sam Rainsy. Dŏ anŭn drơi soh yơh. Jing drơi mơ̆ găl ôh jing. Drơi nao ur brơi kơ pô mkăn. Ih ƀuh yơh. Snăn tui si kâo dŏ ksiêm dŏ mĭn. Hun Sen, Sam Rainsy, ăt phung Hun Sen, mơ̆ ñu đe ñu ur, ñu djŏ. Phung Khmer Krom, ƀôdah phung mkăn, djăp phung, Khmer Đỏ, Khmer anŭn ñu dưi yơh. Snăn ya ngă ñu dưi, ñu găl, djuai ana ñu lŏn ñu arăng kơtư̆ juă ñu. Ƀing ih lĕ mơ̆ lŏ găl ôh. Snăn či jang tơlơi mơ̆ găl lĕ drơi ƀuh. Arăng plĕ kơđi ang anai kơ drơi ur msĕ snei. Drơi ur ih gao hĭn kơ anŭn drơi pơčĭk pơčăm mơ̆ ya tơlơi drơi ngă. Truh kơ tơlơi djai mơnuih. Drơi rơhlŏng djai msĕ yơh. Kơ yua ya ngă ñu mơ̆ mâo tơlơi găl ôh. Ih jing mơnuih Việt Nam ñu găl lĕ ih ur kơ chính phủ Cộng sản Việt Nam ñu kơtư̆ juă mă lŏn ala ih. Anŭn yơh. Ñu mâo tơlơi blŭ, ñu mâo tơlơi găl, ñu mâo tơlơi dưi. Ih mơnuih Việt Nam ih nao ur brơi kơ Hun Sen, ih nao ur brơi kơ Campuchia. Khủng bố yơh, mơ̆ lŏ tač ôh dŏ. Ih ƀuh yơh. Lĕ khủng bố mơ̆ lŏ mâo pô čang ôh, drơi ƀuh msĕ si Pol Pot gơ̆ ƀuh yơh. Khủng bố arăng tội diệt chủng, mơ̆ lŏ mâo pô čang ôh, pă hrơi mlam anai mơ̆ lŏ ƀuh gơ̆ ôh. Chính khan Pol Pot kơ tŭm pô nao. Lu blư̆, ih đe drơi lač doh ih gơi. Lăk lăk doh ih gơi lu blư̆. Gơ̆ dŏ ti biên giới, Poipet, dŏ ti biên giới Thái Lan, hŏ Poipet anŭn răm rai ƀơi anŭn yơh. Ya ngă, nao čar Mi, Mi mơ̆ čang ih khủng bố. Ih ƀuh yơh, nao čar Prăng, Prăng mơ̆ ñăn ih mdjai mơnuih. Thậm chí mơnuih anŭn lĕ Cộng sản Việt Nam djai. Ih ƀuh yơh. Ƀu ti ƀu anai klang. Tuh kơ Pol Pot gơ̆, ih ƀuh yơh. Khă ih mơ̆ thâo đĭ kơ ih. Ăt ih ksiêm ih ƀuh mơ̆ Yuăn klin ƀing djai. Si ngă, Pol Pot nao mơnah Yuăn klin ti Sài Gòn, ti Hà Nội, djŏ Pol Pot khủng bố. Ƀing anai ñu nao mơnah gơ̆, gơ̆ dơ̆ng mơ̆ lŏ khủng bố. Snăn mơ̆ drơi hrơi anai. Tơdah drơi mơ̆ răng, djŏ mơ̆ wa ñu. Ih mơ̆ răng mơ̆ lĕ. Ih rai dơ̆ng mơ̆ng dih mơ̆ng anai, ih nao tơ mơ̆ sĕ ti Việt Nam, ih nao mơnah nao djai. Si ngă, hrơi anai, drơi ƀuh ala čar rŏng lŏn quốc tế ñu pia. Arăng chấm dứt dùng vũ khí từ năm 92 yơh mơ̆. Pro arăng jưm dai mơ̆ brơi yua phao ôh. Arăng ur hŏng tơlơi ngi, hŏng kơpŭng blŭ ur nanao yơh. Si drơi ƀuh. Ur. Anŭn jing ala čar Thái Lan mă dơ̆ng mơ̆ng anŭn anai tơlơi hriăm kơ drơi. Si ngă Thái Lan ñu ur. Prayut, hŏng kơi arăng Thaksin. Ih ƀuh yơh. Thaksin ñu nao msĕ si sang thăm Anh tơ tluôn, kơi arăng Prayut čă čan, lăp đôč yơh. Hlŏng đuaĭ nao pơ čar Anh, hlŏng pơ čar Mi dih, hrơi anai pơ čar Anh. Lĕ anŭn, Bắt đầu jing anak gơ̆ dŏ, ñu pia Thaksin Yingluck dŏ mơnê anŭn tăm ngă khua. Ngă thủ tướng tui yua biểu tình đơi năm 2014, 2016. Ñu lŏ duah mơneč mơ̆, dŏ Prayut, lŏ lật đổ hĭ mơ̆, dŏ Thaksin Yingluck ƀuh yơh. Anak dŏ Thaksin anŭn, si jing. Gơ̆ lŏ đuaĭ dơ̆ng mơ̆, wăt ih kơi gak gơ̆, wăt gơ̆ đuaĭ nao tơ čar Anh. Brơi anai si ngă ta ƀuh, gơ̆ biểu tình yơh, djai mơnuih tŭ, čuh văn phòng quốc hội tŭ, ăt biểu tình mơ̆, nao tui si ta ƀuh, snăn Prayut hrơi anai arăng blưh yơh. Snăn jing quốc tế ñu pia ñu kơ tŭ ư, ñu brơi yua vũ khí ôh, vũ lực ôh yơh. Snăn, snăn jih jang tơlơi drơi ƀuh anŭn. Ñu pia tơdah arăng mâo yap ôh drơi yua vũ lực jing ôh drơi. Luč ai mang, sĕ si ñu lač Pol Pot yơh. Bi leh drơi luč ai mang, drơi mâo êlan lŏ gŏ mâo tơlơi lŏ dưi ôh. Yang ngă ih khủng bố mâo pô čang ôh. Snăn mơ̆ tơdah drơi nao ur. Drơi răng, anŭn jing Yuăn lač mưu mẹo của Cộng sản Việt Nam, yơh mâo ai. Lợi dụng ta. Lợi dụng ta, brơi mâo djai ôh mơneč anai nao mơneč anŭn, mâo djai ôh mơneč anŭn nao mơneč adih. Ñu ƀuh leh tơlơi mĭn ih čang. Ih ƀuh yơh. Ñu dăp brơi tơlơi mĭn ih anŭn, ñu mă yua ih, hăp tuč ih lĕ yơh, lĕ ih lĕ anŭn ih djai yơh. Si ngă ih čang, hŏng tơlơi ñu tŭ juă ih, hŏng tơlơi ñu čuk sang ih, hŏng tơlơi ñu čăm biêk ih, djŏ mơtam ih, răm lăm mơtam ih mă, krăp ƀing tam năm nă ñu. Ƀiădah ih jing khủng bố, leh khủng bố mâo pô čang ih ôh. Snăn mơ̆ anai. Ih nao ur, ñu phải djŏ ră, ñu phải mâo pruih, ñu phải mâo êlan yơh. Kơ ih ur, kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, nah mdjiê hmei, hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Ñu găl, ñu djŏ, arăng mâo tơlơi čang mơ̆. Arăng chấp nhận ih. Ƀing anai kơ ih ur, kơ ur kơ Hun Sen, ƀơi ih ti mơnuih, ih mơnuih Việt Nam. Sa tơlơi soh yơh. Sa tơlơi djai yơh, wăt tơdah. Si đưm dih, ai khua păn kŏ. Msĕ si Ksơr Kơk, ñu mă ngăn, hŏng Sam Rainsy lĕ tŭ, ñu mă ngăn tŭ, ñu jao tŭ, ƀiădah anŭn jing ñu pia, dŏ hơgăm, dŏ bí mật, drơi mâo pô thâo, ka công khai quốc tế, quốc tế ka biết đến, ƀuh yơh, ih mơ̆ dih ngă. Leh ih drơi hrơi anai Đêga drơi quốc tế thâo jih leh mơ̆, ƀiădah ka dưi mơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn drơi răng, jih drơi anŭn, jing huĭ arăng lač kơ drơi khủng bố. Ih ƀuh yơh. Drơi dlăng anôk djŏ drơi nao, mơ̆ djŏ lui wa ñu. Kâo mĭn kâo yơh. Lŏ yang ngă, djai mang mơtam yơh. Mâo mâo tơlơi lŏ tŭ dưn, mâo tơlơi lŏ dưi yơh. Sĭt leh khủng bố mâo mâo pô čang ôh, snăn drơi huĭ snăk wa ñu. Snăn tơlơi anŭn. Ok. Yua anŭn ayŏng adơi, ih hmư̆ leh kơ tơlơi wia ih Thanh ñu lĕ, ră ruai kơ tơlơi anai. Mơi kăn lĕ ñik ñak, ƀôdah mơi kŏng kơnơ̆ng mơi ruai kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn anai. Yơh leh. Kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi phiăn ană mơnuih, ta pơmĭn lu ayŏng adơi ta, ră ruai tui hăng kâo, lu kơ bưp kơnơ̆ng phiăn mơnuih. Đa ruai anai, đa ruai adih. Đa lĕ Hun Sen, ƀôdah Sam Rainsy, djơ̆ yơh. Sam Rainsy ñu tŭ jum ta, či kơ̆t lĕ. Ta hmâo hơklah ană Jrai pê ta đưm đă, ta hlâo adih hmâo hơklah anŭn. Yơh leh. Yơh gah Jrai, Jrai pơkô lĕ anŭn, Jrai Yŭ, Jrai Yŭ. Jrai Yŭ anai. Jrai Yŭ anai jing mơnuih Jrai mơ̆, tơlơi jing biên giới đưm đă ta hlâo ñu ba nước Đông Dương ấy. Sim pă arăng pia ba nước Đông Dương. Lào, Campuchia, Việt Nam. Ñu ƀôdah ñu mă kơtrĕč yơh. Hơnai kŭt mŏk hlơi dưm hlơi kač kơ ta kah lŏn čar. Ơ, ta thâo mơ̆. Yuan. Anŭn anai kah kŭt čar anŭn lĕ, dưm đă ba nước Đông Dương anŭn lĕ, jing prăk čar anai, tơ kŭt mŏk. Yơh leh, prăk čar. Kŭt mŏk anŭn. Yua anŭn ñu kah pha ta, ta hmâo leh lŏn čar ta jing đưm dih anai Jrai truh pơ Tơng Kreng anai, Tơng Kreng jing anŭn lĕ jing gah Phnom Penh anai. Jrai Yŭ anŭn ñu kah prăp jing hơklah kơ ta, hơklah kơ dih, ană Jrai sa luč. Jing hơklah anŭn jing ñu nhập quốc tịch Campuchia, ñu khŏm mơnuih Campuchia yơh. Yơh leh. Pơ gah Jrai, tơpă ngư đa dih, quốc tịch Việt Nam, khŏm ană mơnuih mơ̆ng tơña Đêga đa yơh. Yơh leh. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi anai lĕ, đa lĕ lĕ, ƀuh mơi kiăng pơtlưh. Dah, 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 kiăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi găl. Jrai Yŭ ta lĕ, ñu kiăng hăng lŏn čar, ñu khŏm tơgŭ ñu pô mơ̆ ñu dih. Yơh leh. Yua kơ ta ur hŏn dua pô sa, ơi khua dŏ hơdip đưm đă hlâo dih, hơdră trŭn. Jrai Yŭ mơ̆ ur ôh. Ƀơi anŭn ta ƀuh. Jrai Yŭ mơ̆ ur ôh. Pơ Jrai kơ mơ̆ng Jrai lĕ mơ̆ng, yua anŭn, mia ƀuh ta tơpă ngư đôč, anŭn ur krao ƀơi. Pơ ta đuaĭ kơdŏ ta čar Kur ta, yua čar Kur arăng tŭ jum kơ ta lĕ, yua čar Kur ta lĕ, yua hmâo kĭ hiệp ước leh, ti anŭn. Ƀu djơ̆ kĭ rơnŭk thŭn pô sa ôh anai ping. Kĭ mơ̆ng rơnŭk ơi khua đưm ơi Bham Ñuôl, hăng ơi khua mơ̆ng Việt Nam. Pơ kơ sô hlâo dih. Kĭ leh, kĭ hiệp ước mơ̆n, quốc tế. Yua anŭn trai, khă, păt ñu. Campuchia ñu hmâo kĭ ƀơi anŭn lĕ, jing ta jing ñu jing anŭn. Anŭn ñu hăng Sam Rainsy lĕ, ñu mă tơkai tơkan, lĕ ƀuh tơkâo tơ ih, ih ƀuh mơ̆. Wia mơ̆ thâo mơ̆ kơ kơsao anai kĭ kết dua ñu. Ană ƀôn sang hlơi nao anŭn anŭn ñu tŭ jum bia. Wai lăng bia. Ta dŏ hơdip pơ čar ñu anŭn. Hăng mơsĕ hơdip kơ ană ƀôn sang ñu tui ngă hma. Tui abih bang hăng ană plơi pla ñu anŭn. Ta dŏ pă mơ̆ng dih, ta ƀu dưi hơdip lŏn čar kơnuk kơna Yuan tŭ juă, ta dŏ čar Thái, ta čar Campuchia anŭn. Ta abih bang pơ anŭn. Samơ̆ mơ̆ng adih mơ̆ mơnuih ƀu thâo sang, ƀu thâo klă ôh. Lĕ lŏn ta pă boh tỉnh Tây Nguyên tơ̆ng tah, ñu mă kơ lĕ. Pă boh tỉnh ta yơh, ƀơi čar Kur anŭn. Tơ pă boh tỉnh anŭn, hơnai anŭn Kur ăh kơ ta. Pơgi kơ dih ta, ih ta mă lŏn Kur, Kur anŭn ih blah ta. Yơh lĕ. Kơ ƀu lĕ ta dŏ cộng sản blah ta, Kur ta blah ta, pă lŏn ta nao. Anŭn mĕt wa ană tring ƀôn sang kâo pap ñe yơh, hlâo ta hiăp. Ta pơmĭn pơñen ta lăng lịch sử, ta lăng hơdră hăng luật quốc tế, ƀôdah luật tơlơi phiăn ană mơnuih. Mơnuih anŭn lĕ ƀôn sang, đaŏ Ơi Adai, ñu hmâo tơlơi phiăn dêh. Yơh lĕ. Ta tơjuăt. Yơh lĕ. Bruă đĭ čar ñu khŏm hmâo hiến pháp, tơlơi phiăn mơ̆n. Mơ̆ng lŏn čar ñu khŏm hmâo ƀôn pô, ƀôn pô plơi, ƀôn plơi, tơlơi phiăn plơi, ƀôn ñu yơh. Luật pháp của dân làng. Kiăng luật pháp dân làng hmâo lĕ luật pháp gia đình. Ñu hmâo tlâo kơtrĕč. Yua anŭn tơlơi anai abih bang anai ñu ta ƀu pơñen ôh kơ tơlơi anai yơh. Ta dŏ lĕ ană arăng soh, ta dŏ lĕ ană ta djơ̆. Ƀôdah djơ̆ ơm dŏng kiăng tơ kơ arăng, hiư̆m pă tơlơi djơ̆. Yua anŭn kơ arăng mơi ƀu djơ̆ ôh, mơi ƀuah, mơi hil. Sa tơlơi yôm ta djru kơ arăng. Ta djru arăng, arăng djru ta. Jrai lĕ ta ñum pai arăng, arăng ñum pai ta. Mơ̆ soh ôh. Samơ̆ kơ ƀuh anŭn tơlơi anŭn ur ƀu kơ ta ta ƀuh. Ta đôč anŭn ur ta ƀuh mơ̆ kơ anŭn ur ta. Ƀuh mơ̆? Ƀuh yơh. Lăm lơ 10 blan 7. Ƀuh mơ̆ kơ anŭn ur ta. Ƀuh ƀuh. Dăng ta đôč. Leh dơ̆ng ƀing ñu ƀu ur ƀing ta mơ̆, ñik dơ̆ng mơ̆, ñik dơ̆ng ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tuan ta ană. Ƀing ñu soh ñu lĕ. Ñu pơnah Yuan. Ur anŭn soh yơh ƀu djơ̆ ôh. Ta soh ta pơnah arăng, arăng yap ta khủng bố. Tơlơi hiư̆m lĕ khủng bố lĕ. Lŏn ta pô, hmua ta pô, plơi pla ta pô, ta lĕ khủng bố lĕ hiư̆m pă. Tơ kâo pô mĕt wa, ƀing ih kâo thâo ôh mĕt wa yang tơ ƀôn sang. Kâo pô, kâo ủng hộ 100% yơh. Khă dah Liên Hợp Quốc lĕ soh, kâo tơ djơ̆ mơ̆. Djơ̆ mơ̆. Djơ̆ mơ̆. Yua kơ lĕ. Lŏn drơi čar drơi. Lŏn drơi čar drơi. Năm čih. Tŭ juă anai. Lĕ ayŏng adơi anŭn ta pơnah biă anŭn mĕt wa. Yua tơ gơ̆ thâo mơ̆ ƀu thâo. Ơi, hă kâo kiăng pô lăm sa čô kâo sa pô čô cộng sản ñu djai dah, ƀing pơmĭn lah. Lah. Wăt ƀing ngă asâo Yuan čai djai lah. Anŭn kâo čang. Čang lŏ hlăp ñu. Lŏ hlăp ñu ôh. Hơdip sui laih. Mĕt wa khŏm tuan, ơi, ih hăm ñu hlâo ñu djai laih. Djai laih. Wa mơ̆ thâo mơ̆ gơ̆ djai mơ̆ ih khua ta ƀuh yơh. Rơnŭk ta anŭn rơdơ̆ng kah dơ̆ng ta dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi anŭn mơ̆ yŭt khuăt mơ̆ mưč tăm hlơi ngă bruă asâo Yuan. Ta anŭn mĭn lĕ ƀuh pô anai gah Yuan, chính thức ñu ih gah Yuan. Pô hlơi anŭn ur krao, pô hlơi pơdơ̆ng, pô hlơi ngă bruă. Pô anŭn mơ̆ bơni, ngă bruă kơ Yuan, ngă bruă ană ƀôn sang. Pô hlơi ƀu ngă ôh, pô hlơi ƀuah dơ̆ng ta anŭn, pô anŭn ñu ngă asâo Yuan lah. Yơh lah. Ñu či nao ur krao, ñu ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan hil kơ ñu. Ñu mơ̆ Yuan hải ngoại, Yuan cộng sản thức, ta mơ̆ cộng sản ñu. Ñu ngă, pih păng bruă ñu či nao ƀu brơi ôh, ñu lui nao, lui nao soh. Bruă ta giăng ih thun 2001. Ui thun 2001 dah giăng. Ui biă mơ̆ thâo anai djai hĭ đôč, ƀuh yơh. Hlơi đại diện ƀu ta deh. Lĕ biă pô dih dong, pô dih công khai ană ƀôn sang. Yuan yua bầu cử anŭn, ñu yua anŭn ruah kơ lĕ khua anŭn, tổng thống lâm thời. Cán bộ. Pô lĕ dih, pô dih. Pô dih lĕ, pô dih. Pih păng ñu djai hĭ đôč. Yua anŭn kâo ƀuh anŭn tleh yơh, tleh pơmĭn nao, ƀôn sang ta, wa ñu. Hiư̆m pă anai, ih ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Ƀuh wĭt dong. Dŏ anŭn srei wa ñu sĕ kơ lĕ kơnui anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi găl ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi klă, ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh, ñu ƀu săk lĕ ih mŭt. Si ngă drơi ƀuh kơ lĕ snăn. Jing lĕ, jih bruă ngă anŭn, drơi ngă drơi kiaŏ tui arăng anŭn lah. Ƀing drơi đuaĭ anŭn, drơi đuaĭ kơ cộng sản ngă jhat hĕ, ƀôdah drơi đuaĭ kơ Kur ngă jhat hĕ, ƀuh yơh. Arăng ih ƀuh lăn anŭn drơi ƀu thâo lu ôh. Ta nao UN lah. Lah. Dah drơi nao kơ UN, ƀuh yơh. Khă ñu ti čar Mi ăt msĕ mơ̆n. Ƀing ih ti mơnuih ih, ih ur kơ pô anai lah, sĭt. Sa anŭn. Ƀing ih lah ñu ur kơ mơi, mơi ur kơ ñu djơ̆ laih. Ƀôdah hrơi anai drơi ur kơ ñu sĕ si hrơi 22 dih ñu ur anai. Anai 24 hrơi gao, hrơi jing. Ƀing dih mùng 10 tháng 7 ñu nao ur mơ̆ hĕ kơ drơi, ƀuh yơh. Anŭn krơi ñu mơ̆ tơlơi blŭ, tơlơi găl mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh jih jang tơlơi ngă tơlơi ur anai. Yuan lĕ ñu ƀu hmâo mục đích ôh. Ñu ƀu hmâo ý nghĩa ôh. Jing dŏ duah tui mă. Ih anai ngin ih anai jan đôč. Dŏ anai ñu ƀu sĭt ôh drơi lăng. Sĭt yơh. Sa tơlơi huĭ, sa tơlơi hyưt, sa tơlơi djai yơh. Huĭ hyưt ñu jak biă djai. Jing djai lĕ, drơi ƀuh yơh tơlơi soh, arăng laĭ drơi ƀu ƀuh yơh mơ̆n. Jing čar anai Việt Nam, nao kuan Kur. Găl tơlơi Hun Sen ngă kơ drơi. Đêga, kuan kơ lŏn Kur lĕ. Arăng duah mlĕ, mlĕ drơi, ƀing djai drơi. Msĕ si drơi ƀuh hrơi anai. Ih ƀuh yơh. Lu thông tin đại chúng dŏ báo chí laĭ. Anai lĕ kơ kŭ dŏ sắp xếp của Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Tô Lâm tăm yơh dŏ sắp xếp kơ bruă anai. Kâo ƀuh lĕ djơ̆ yơh. Ih lăng dŏ hră kâo đăng đĭ anŭn. Tô Lâm plư kâo laĭ. Ngày mùng 10 tháng 10 2020. Ih ƀuh yơh. Cục An ninh Việt Nam ñu gửi đơn lên bộ, ñu ƀuh yơh. Lục kơ bộ Trung ương ñu dih, Hà Nội dih. Ñu nâng cấp an ninh. Si Trung ương ñu, bộ ñu viết laĭ. Bộ Hà Nội viết laĭ, Bộ Nội vụ Hà Nội laĭ. Lui mơi nghiên cứu êlâo, mơi xem xét êlâo dŏ anai. Laih anŭn mơi nghiên cứu, mơi srăng sẽ hoàn thiện. Năm 2023 và 24, mơi sẽ báo cáo xong. Ih ƀuh yơh. Arăng trả lại đơn. Si ih ƀuh lĕ jih jang tơlơi blŭ anŭn, ñu đề nghị ñu họp dơ̆ng mơ̆ng mùng 10 tháng 10 2020. Truh kơ 2023, ih ƀuh yơh, truh. Nao mơnah. Hao mơnah mơ̆ boh brŭ, ih ƀuh yơh. Boh brŭ. Kâo trŭn ƀâo anŭn mơsĕ Đồng Tâm Long An anŭn mơsĕ dŏ. Cụ Lê Đình Kình 60 năm tuổi Đảng anŭn. Kâo kơnăl. Ih rơmah. Kâo kơnăl. Kâo mă phách, mă mơčah. Công an mơnah djai jih mă tui jih lŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anai drơi răng snăk. Drơi răng snăk. Dah drơi mơ̆ răng snăn yơh. Ih ƀuh yơh. Arăng dêh arăng sắp xếp lĕ dŏ hơgăm. Tức là tơlơi mĭn ih čang djơ̆ yơh. Arăng mă yua tơlơi mĭn ih arăng yua. Brơi ih djai. Brơi cả đời ih mlŏ ti gŏ. Si thâo lŏ gŏ. Arăng laĭ ih khủng bố yơh mơ̆ wăn. Tơdah tăng drơi laĭ mơ̆ hyu. Chính Mỹ dêh laĭ ih. Ih ƀuh yơh. Ñu pia một sự nhìn chín sự lệch rõ ràng, arăng mơ̆ mă bằng chứng lĕ arăng mă jih mơnuih arăng đưa ra bằng chứng cơ sở pháp lý. Yua dah mơ̆ng luật quốc tế, pă, yua dah mơ̆ng luật quốc tế ñu hmâo laih. Ih đứng nước này chống nước kia, ih soh lĕ yơh. Anŭn yơh. Yua lĕ. Nah. Tơdah ih đứng nước này mơ̆, ih mơ̆ng ƀai, ih người dân bản địa, ih chống ñu, ih có quyền, ih khiếu nại tố cáo kơ ñu. Ih dŏ ƀơi plơi, ih ƀu dưi ngă, ih tlĕ čar kŏt, ih dưi črâo tơlơi soh ñu, dưi ngă ñu. Yua lĕ. Dưi yom thưr, dưi ƀôn, anŭn có quyền bình đẳng, hăng tơlơi snăn jih jang tơlơi anŭn ñu pia dŏ chờ đợi. Tơdah dŏ drơi mrâo anai nă, 11 tháng 6 dŏ chờ đợi quốc tế trả lời. Sĕ snăn. Drơi dŏ kỳ vọng. Ƀu dŏ ngă anai lĕ, ñu mơ̆ hmâo mục đích ôh jing ai. Ñu mơ̆ hmâo hơdră, hmâo êlan, hmâo pruih ôh, drơi ƀuh mơ̆ djơ̆ ôh. Mơ̆ djơ̆ ôh. Jing sa tơlơi dŏ nguy hiểm kơ drơi yơh. Drơi ngă. Jing yang ngă drơi mơnuih mơthê mơ̆. Nao ur ti čar mơthê mơ̆, drơi ƀuh. Ñu mơ̆ čăk găl ôh, mơ̆ čăk čŏk ôh. Snăn jih tơlơi anŭn drơi huĭ snăk. Yang ngă, huĭ arăng sắp xếp kơ drơi lĕ mlŏ drơi soh. Yua mơ̆ wăn. Anŭn drơi găl, drơi găl lĕ drơi lăng êlâo, drơi ksiêm êlâo. Si ngă ñu djơ̆, si ngă ñu mơ̆ djơ̆, sĕ snăn. Snăn lu, kâo ƀuh, sĕ si dŏ nick ñu dŏ Bảo Trâm lah, dŏ Việt Vision lah. Si ngă, Bảo Trâm anai, laih anŭn Hùng Nguyên anai. Bơ Bảo Trâm lĕ, tui si ñu laĭ lĕ, ti khung dŏ, ñu pia dŏ, khung dŏ, sĕ si ti Ninh Thuận anŭn ti ñu. Ninh Thuận anŭn si ñu pia anŏ anŭn lĕ, sĕ si dŏ, đài ñu anŭn, Việt Vision anŭn. Công tử Bạc Liêu ti ñu. Ƀiădah lĕ, bơ sa lĕ, Hùng Nguyên lĕ, Việt kiều Mỹ ñu laĭ. Ƀiădah, či ti ñu dŏ kết hợp mbĭt, ñu ƀu mŭt ai kơ đe drơi, ih ƀuh yơh. Ñu mŭt ai mơtam yơh, ñu mŭt čang lăng yơh. Anŭn kâo tuôm laĭ mơ̆ kơ phung amai adơi, ayŏng amai adơi drơi. Drơi nao ur anai lĕ, mơi čang ñu lĕ wăt Yuan, wăt Kur, djăp djuai ana, nao ur, jih jang jing sa anŭn ñu laĭ. Čang dah quốc tế djơ̆ laih. Ƀiădah pơ Yuan lĕ, yang ngă, drơi thâo ti ñu, phung djuai ana, yang ih Thiệu, yang ih Ki, yang ih Hô. Tơdah drơi jum ti ñu mlŏ jing ăp ruă drơi kơ yơh. Snăn mùng 10 tháng 7 nao ur, ƀuh. Ñu hŏk tơlơi găl, hŏk tơlơi mơak, kơ yua yang ngă. Jing, tơdah dŏ guôn ti ñu, sĭt nik, ñu ƀu găn yơh bruă ih. Laih anŭn ih dah akŏ ñu, ih mơ̆ hmâo ih dah ôh. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ hmâo djăp dŏ dŏ arăng mơ̆ thâo ôh jing yang ngă, ñu dăp laih. Ñu ngă laih, ñu ăl mơai ih iâu ba ñu. Ngă msĕ snăn. Yang ngă drơi ƀuh sĕ si ti kênh ñu Việt Vision anŭn. Kênh anŭn ñu blŭ si ngă. Công tử Bạc Liêu anŭn. Ñu mưč mơai, ñu anŭn mơai, ñu ti Mi tŭ, ti Prăng tŭ, ñu ti hŏ găp ñu, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ti djuai ana, drơi čan drơi mơ̆, ñu klă hĭn, ñu găl hĭn. Snăn jih jang tơlơi anai, dŏ tơlơi drơi lač anai. Kâo ƀuh tơlơi nao ur anai, ană Đêga drơi ur brơi kơ Kur. Ƀuh yơh, ană Jring Jrai drơi, ñu mơ̆ hmâo tơlơi găl ôh wă, ñu mơ̆ hmâo tơlơi djơ̆ ôh tui si kâo ksiêm. Yua yang ngă, lĕ mlŏ arăng lač kơ kơpô, dê pơčar, dê pơlăn, dê pơmnuih. Thâo mơ̆ ti ñu dua dê, thỏa thuận ngầm, plah wah, ai pha kơ ksơr, hŏng Sam Rainsy. Thâo tŏ anŭn, si tơlơi ti ñu blŭ, ƀiădah drơi ƀuh ră Hun Sen mơ̆ hmâo công nhận ôh yơh tŏ. Yang ngă jing, găl klĕ arăng. Ih mơnuih Kur, ih ur ñu găl. Ƀiădah Kur arăng mă nao, ih nao ur, ih ƀuh yơh. Sa kơ tơlơi soh, sĕ kơ lĕ, pơnuih anŭn. Mơ̆ hmâo dŏ ñu pia, mục đích kơ dŏ anŭn. Mơ̆ hmâo hơdră, mơ̆ pruih lan wa. Sa tơlơi huĭ wa, sĕ snăn. Sa tơlơi yưt. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi tlaih čun, mơi thâo, mơi ruă ruê anŭn lĕ, ƀing hlơi, ƀing dŏ mă bruă gah bruă tha jing yang. Ƀing bruă pŭt anŭn ur krao ñu hmư̆ mơ̆ hiăp ñu hil yơh. Ñu hmư̆ čih kơ mơi. Samơ̆ kơ hlâo ih čih hil kơ mơi mĕt wa, ană tring. Mĕt wa khŏm tŭ, ih pơmĭn pơñen. Anai ñu kâo mĭn lăng, mĕt wa ta anai, anai ñu ƀu hmâo čŏng sai ôh. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi pơmĭn ôh mơ̆ng tơlơi phiăn anai. Jing ƀuh hĭ mă bruă, mă bruă Mi tlam pĕt, bruă mă bruă Mi tlam pĕt anai yơh ta ñu. Čăm anŭn kơ yua hrơi juh amen. Yua hrơi juh amen anŭn ñu. Samơ̆ bruă mơ̆ng Yuan yua ti thức chính trị tăm mă kơđi čar anŭn, anai ñu ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Kâo ƀuh anŭn yơh. Kâo ƀuh kâo mĭn hŏ. Tơdah ñu hmâo gum gôp lĕ ñu hmâo hệ thống yơh. Tơdah ñu gum gôp lĕ ñu ƀuh yơh kơ bruă arăng plư kơ ñu. Ƀôdah bruă arăng lợi dụng kơ ñu, ñu ƀuh yơh. Ñu ƀuh ñu thâo yơh. Ñu weh đuaĭ yơh. Ñu weh đuaĭ yơh. Soh dŏ anai ñu ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, anai kơnơ̆ng ñu khŏm kiăng arăng đĭ mơ̆ ha čô ur, ur tơbih bang. Ha čô nao, nao tơbih bang. Ha čô rơbat, rơbat tơbih bang. Ha čô tlao, tlao tơbih bang. Tơ anŭn yơh anai. Anŭn kâo pap ñu mĕt wa, mơi mưč mač ôh, mơi ană biă ih. Sơdai mơ̆, yua abih bang bruă mơi kơsem lăng. Khă dah ƀing arăng rơmô tơ mơ̆, brơi pơñen lăng tơ mơi ruă ruê anai djơ̆ hă. Tơlơi anai mơi kăn lĕ lăm mơi djơ̆ mĕt wa hŏ. Ƀing ih brơi ană ƀôn sang ñu sĕt lăng tơlơi mơi pơhiăp anai. Tơlơi čut anai. Djơ̆ lĕ. Kơ mơi ka ƀu lĕ arăng nao luật quốc tế ôh yơh. Mơi ka ƀu hiăp anŭn luật quốc tế ôh. Luật quốc tế ñu anŭn ñu tơlơi hĭn. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ih pơñen abih bang bruă. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang hmâo 21 mơnit laih, dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai lĕ, hmâo mơnit mơ̆ng ƀu đung lŏ lŏ tơ̆ng ñu đa ah. Bơni ta ƀă anih ta ƀă laih. Pơmăn laih čăk lu.